A mí la pobreza no me vas a tullir. Aquí tengo yo el Apple Vision Pro. Ay, mira, pero estoy viendo la playa. Veo un joven muy elegante, pero detrás de una cucuza. Pero si tú quieres, yo me suelto el pelo y te pliego la boca. Pero vieja menopáusica, cógelo suave. Deja que Debo salga de este mundo y entre a mi realidad virtual. Dios mío, Mamá Gallina y Dewar están muy enojados conmigo por lo que yo le hice cuando vino el papá de Talía. Pero ¿y ahora qué yo me voy a inventar para yo ganarme la confianza de ellos nuevamente? Dewar, papi lindo, ven acá. Dígame, chicha. Tú has cambiado conmigo, ya no te veo como antes, no me saludas, no eres igual. ¿Y cómo usted quiere que yo la salude, chicha? ¿Usted no ha visto lo que usted me ha hecho? Pero dime, ¿qué yo puedo hacer para que eso cambie? Ay, no, chicha, ya yo estoy desanimado. Yo no tengo mucho interés en que usted haga algo. Pero si tú quieres, yo me suelto el pelo y te pliego la boca. Pero no, chicha, ahora es que menos. Ay, pero ese mortificador sí es malo. ¡Bum, bum! ¡Bum, bum, bum, bum! ¡Bum, bum! Pero Mamá Gallina, tú sí te ves linda en esa motorra. Pero Mamá Gallina, no me ignores que yo te estoy elogiando. ¡Bum! ¡Bum! Pero es verdad que tú no me vas a hacer caso, Mamá Gallina. ¡Bum! Tú sabes bien lo que hiciste. Pero Mamá Gallina, si tú quieres yo te friego, te limpio, te lavo, te plancho, todo lo que tú quieras, hasta por un mes que tú quieras yo lo hago. Chicha, no te necesito, no te necesito. No me dirijas la palabra, por favor. No, pero esto sí se puso difícil. Voy a tener que hacer mi mejor esfuerzo. Pero ¿y qué será lo que yo me voy a inventar? ¡Bum! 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 ¡Oh, qué bailarín! El mejor bailarín y ahora comprometido. Y este viejo de continuado ahora. Pero ven acá, Juan se cayó cuando era niño. ¿Por qué está pateando como un burro? A mí la pobreza no me vas a tullir. Aquí tengo yo el Apple Vision Pro. Ay, mira, pero estoy viendo la playa. Wow, pero mira qué montaña más linda se está viendo. Padre, mira qué hermosura. Y mira la playa. Chicha, ¿y eso? Ay, papi lindo, tú no sabes de lo que se está perdiendo por estar enojado conmigo. Wow, chicha, que usted consiguió el último Apple Vision Pro. Pero eso es carísimo. Pero yo estoy viendo un papi lindo que está mejor que tú. Que yo. Ah, pero eres tú. Chicha, pero ¿y ese tigueraje? ¿Y usted me lo puede prestar? Sí, pero primero vamos a Cancún.
¿Y dónde es eso, Cancún? Eso es en México y vamos a comer taco picante. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Mami, Debo, explícame esto. una realidad virtual, eso fue lo nuevo que salió ¿Qué? ¿Y cómo se ve eso, Debo? con los ojos. Pues yo quiero ver cómo se ve. Yo te lo empresto. Déjame. ¡Wow! Dewar, veo un joven muy elegante, pero detrás de una cucuza. ¿Qué? Wow, Dewar, pero esto se ve muy bien. ¿Y qué amiguito tuyo te lo prestó? Eso me lo regaló Chicha. ¿Qué? Vete para la casa. Chicha, tú sigues con lo mismo. Toma tu casa. Tú no vas a comprar a mi hijo. ¿Oíste? Pero vieja menopáusica, cógelo suave. Deja que Debo salga de este mundo y entre a mi realidad virtual. Pero si tú te crees, Chicha, que tú vas a conquistar a mi Debo con esos juguetitos, te equivocaste, mamita. Entra tú al mundo real, vieja súper descontinuada. Veo una ballena, veo un delfín, veo la sirena más bella del océano. Y yo veo el tiburón más descontinuado, sigue nadando por ahí. Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. Pero vieja menopáusica, cógelo suave. Deja que Dewar salga de este mundo y entre a mi mundo virtual. Ah, pero yo estoy viendo un papi lindo que está mejor que tú. Que Jimmy. Pero es verdad que tú no me vas a hablar, Vamos de nuevo. Pero es verdad que tú no me... Ay, pero ese mortificador sí es malo. Pero Dios mío. Mamá gallina y Dewar. Ay, pero ese mortificador sí es malo. Pero vieja menopáusica. Pero si tú crees que vas a envolver a mi Dewar por juguetito, entra tú a esa realidad actual. Al mundo real. Veo una llama, puede decirle, Pero vieja menopáusica, cógelo suave. Dewar tiene que salir de este mundo para entrar al mundo mío, al virtual. No. Pero vieja menopáusica, cógelo suave.